Bonjour, je vous présente aujourd'hui un poète qui s'appelle Lefranc de Pompignan, qui était magistrat et poète lyrique. Et on lui doit cette anecdote qu'au moment où il entrait à l'Académie française, car il était devenu académicien, il avait composé un discours critiquant Voltaire et ses amis. Et Voltaire et ses amis ne l'avaient pas accepté. Voltaire avait rédigé un discours donc extrêmement virulent contre le pauvre Lefranc de Pompignan qui, tout gêné, tout châtié, s'est retiré dans ses terres et n'est jamais revenu à l'Académie française. Il n'y a jamais remis les pieds. Alors, la particularité du poème que je présente, c'est qu'il contient 27 vers, mais tous les vers finissent par la même rime, c'est-à-dire la rime IF. C'est donc un exploit d'écrivain pour faire un texte qui a de l'allure sur la base d'une même rime. Présente le château d'If, qui est un château qui existe encore, au large de Marseille, et dans lequel, pendant plus de 400 ans, des prisonniers ont été retenus. Notamment, donc la personne qui est là, actuellement, on ne sait pas trop pourquoi elle est retenue, elle est sans doute une histoire d'amour qui avait mal tourné. Et donc le gars, il est emprisonné dans le château d'If, il est gardé par des soldats, vous allez entendre les rimes par rapport aux soldats. Et puis, donc, il sait pas quoi faire pour passer son temps. Il reçoit la visite d'un ami, sans doute, qui vient lui dire bonjour. Et cet ami est horrifié des conditions dans lesquelles tout ça se passe. Et il décide, pour qu'on n'oublie pas le château d'If et le prisonnier qui est retenu dedans, et d'autres sans doute. Donc, il a convenu de rédiger, quand il serait sorti, un poème sur la base de la rime unique if. Alors, il y a trois mots que je vous explique, les autres, on peut les deviner, je pense. Sophoratif, qui a donné plus tard soporifique. Lénitif, qui a donné adoucissant, calmant. Et désolatif, qui est en proie à la désolation. Nous fûmes donc au château d'If. C'est un lieu peu récréatif, défendu par le fer oisif de plus d'un soldat maladif qui, de guerrier actif, est devenu guerrier passif. Sur un roc taillé dans le vif, par bon ordre on retient captif, dans l'enceinte d'un mur passif, esprit libertin, cœur rétif au salutaire correctif d'un parent peu persuasif. Le pauvre prisonnier pensif à la triste lueur du suif jouit du seul sophoratif, du murmure non lénitif, dont l'élément rébarbatif frappe son organe attentif. Or, pour être mémoratif de son domicile afflictif, je jurai d'un ton expressif de vous le peindre en rime, en if. Ce fait, du roc désolatif, nous sortîmes d'un pas hâtif et rentrâmes dans notre esquif en répétant d'un ton plaintif « Dieu nous garde du château d'If ».